See that? Ndị a na-akwụ ụgwọ ọkụ, these people dey pay. Dem dey pay NEPA. Hey, mba, no, no, no. They no dey pay at all. These people have not paid light for like 5 months. For 5 months, they have not paid. Their light must be disconnected. Their light must be disconnected today. I must cut their light today. I must cut their light. So my ladder sef. Don't worry, I will cut their light. Cut their light. Think say you dey wise. You are a mumu man. Abeg, abeg, abeg. Na comedy I dey do. I no dey cut, I no be NEPA. I swear, I swear to my life, I no dey do NEPA. I no dey work for NEPA. Abeg, abeg. Na comedy I dey do. Come down. Na comedy I dey do. Come down, bro. I no be onye ụwa. I no be onye ụwa. Come down. I no be onye ụwa. The whole world know. Come down, bro. I swear, please, na, please, please, na, please, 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 na comedy I dey do. Please, please, I no dey cut light. I no be NEPA. I no dey work for NEPA. Abeg, abeg, I no dey work for NEPA. Make I come down. Make I come. Abeg, na make una no beat me. Make una no kill me. Ah, Jesus, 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 na NEPA dey. I no be NEPA. I no be NEPA man. I swear. If I be NEPA man, make I die. If I make, I swear, na comedy I dey do. Make I come down. Make I go. Hey, Jesus, Jesus, make I come. Make I come. You see, my ladder sef no good. I no dey cut light. I no be NEPA. I no know say na like this the people dey for this town o. Abeg, abeg. See this man, you. Wetin carry this man? Go this side. Light wey dey manage. Light wey dey manage. See my phone. Light wan cut am. Wetin carry you come here? Eh? Remove your cap, oga, oga. Wetin carry you? Remove your cap. Remove your cap. I swear. See this man o. Oga, I swear. Light wey dey manage, wey wan cut. Na comedy. Na comedy. See this man o. Na comedy I dey act. Which one na comedy? Oga, na comedy I dey act. I no dey do NEPA. Make I call this man. Wetin carry you bring ladder dey climb this pole? I no dey do NEPA. I no dey do NEPA. Make I call this man, guy. Make I call this man. Jesus!